Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 6 Septanm. Gran tit pour konmanse. Vilaz Prezidan i aprezan anba ladministrasyon NCC e bann travayer i swete ki sa sanzman anmenn plis benefis pour zot. Prozedlwa lo laverite, rekonsilyasyon ek linite nasyonal ki Lasanble Nasyonal ti aprouve mwan pase, in vin lalwa apre son sinyatir par Prezidan Danny Faure. Peser lapes endistriyel a benefisye pli meyer kondisyon travay, la ki proze lagrandisman fasilite por lapes artizanal Providence in konplete. E Zapon, omwen wit dimoun in mor e en santenn in ganny blese apre ki en tranblemanter pwisan in frap zil Hokkaido dan nor pei granmaten ozordi. Nou al lo bann detay aprezan. Prozedlwa lo laverite, rekonsilyasyon ek linite nasyonal ki ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal le 2 Out sa lannen, in aprezan vin lalwa. Se Prezidan Danny Faure ki ti siny sa prozedlwa apremidi kot State House. Prezidan fek ariv dan pei apremidi kot sorti Lasin kot i ti asiste some Lasin Lafrik. Bi prensipal sa prozedlwa lo laverite, rekonsilyasyon ek linite nasyonal ki ti ganny prezante avek Prezidan Danny Faure an Zen sa lannen, i pour adres bann lenzistis lepase. Avek sa nouvo lalwa pou annan formasyon en komisyon ki pou annan set manm lo la ki enkli de etranze. I fer provizyon lo ki mannyer son bann komisyoner pou ganny apwente, ki bann konplent ki i pou ekoute, ki bann desizyon ki i kapab pran, par egzanp an term reparasyon, reabilitasyon. E apre osi, sa kot i kapab donn bann amnesty. Apre i etabli dirasyon sa komisyon. Savedir pou annan en dirasyon 3 an. Apre ki sa lalwa i ganny pibliye, Lotorite Apwentman Konstitisyonnel, CAA, pou fer rekomandasyon bann kandida avek Prezidan Faure. Se Prezidan Faure ki pou apwent bann komisyoner. Vis Prezidan Vincent Meriton, ki ti prezan pour temwanny sa sinyatir, i dir ki sa lalwa i en moman istorik e osi en moman pour gerizon. Nou gran lobzektif se ki laverite i sorti, ki rekonsilyasyon i ganny ranforsi e ki linite nasyonal i renye dan nou pei. Sa i nou destinasyon, en pli gran Sesel, en Sesel pli prosper, pli ini e en Sesel ki finalman i kapab vir paz son listwar. Mon oule osi remersye Lasanble Nasyonal pour zot travay e demann Seselwa pour nou sezi sa moman, pour nou demann pardon, pour nou pardonnen, pour nou vir paz nou listwar e etabli vre linite nasyonal e rekonsilyasyon konman en pep, konman en pei e konman en fanmir. Attorney Zeneral in dir ki sa komisyon pou ekout bann konplent ki annan pour fer avek bann lensidan koudeta. Bann dimoun ki pou kapab fer konplent, se bann dimoun ki zot claim ki zot bann viktim. I pou annan bann ka, par egzanp, kot bann viktim, zot in fini mor, e la, bann pros bann viktim, zot pou kapab osi fer en konplent. Sa lalwa pou osi fer provizyon pour bann ki santi zot responsab pour sa bann lenzistis vin devan e ganny en pardon. Prezidan Faure in dekrir son partisipasyon dan setyenm some Lasin Lafrik konman enportan. En some, Prezidan i dir, ki montre sa partenarya ant Lasin ek bann pei Lafrik i baze lo respe mityel. Pandan sa some Lasin, in donn son langazman pour siport bann progranm korperasyon dan bann pei Lafrik pour sa prosen 3 an a en valer 60 bilyon dolar. Sa some ti fer Lendi ek Mardi Beijing, Lasin. Sa partenarya ant Lafrik avek Lasin i enn ki debout lo bann prensip e valer kot nou respekte enn a lot, kot Lasin pa enpoz okenn son bann kondisyon lo okenn bann pei. La osi bann diskisyon ti tre ris. E i annan en progranm ek en plan travay pour sa prosen 3 an. E Prezidan Lasin in enform nou ki parey in fer pandan sa dernyen 3 lannen, kot son gouvernman in met a dispozisyon bann pei dan Lafrik 60 milyon, 60 bilyon dolar. I pou annan ankor menm kantite, savedir 60 bilyon dolar envestisman atraver bann don, bann pre, e ki atraver bann diferan progranm, bann pei ava kapab benefisye. E kot Sesel i konsernen, nou annan plizyer proze kot nou kapab benefisye. Enn bann proze ki kle pour nou pei, se bann proze an liny avek lekonomi ble, e osi bann proze ki lye avek sanzman klima. I annan lezot fon ki nou kapab osi itilize, e sa i al dan bann enfrastriktir. E parey nou tou nou konnen, mon ladministrasyon, nou pe met en kantite laksan lo devlopman bann enfrastriktir. E la osi i annan gran posibilite ki si nou planifye, si nou kapab travay, nou kapab osi benefisye avek sa fon. Bann peser ki fer lapes endistriyel i ekspekte benefisye avek pli meyer kondisyon travay, la ki dezyenm faz proze lagrandisman bann fasilite kot por lapes artizanal Providence in konplete. Sa proze plizyer milyon dolar in finanse antyerman par gouvernman Zapon. Son louvertir ofisyel ti fer bomaten. Avek lagrandisman por lapes Providence, ki ti konmanse an Oktob 2016 e ki'n terminen tou dernyerman, sa i fer trwa por lapes ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe zere, ki enkli sa enn anvil e Bel Ombre. Sa devlopman in fer pour reponn logmantasyon ki'n annan dan bann bato lapes ki pe fer lapes semi-endistriyel e artizanal. Deza, por lapes artizanal Victoria in fini vin tro konzeste, enkli sa enn kot por lapes Providence, kot lotorite ti'n fer provizyon pour 12 bato. E la konmela i annan pros 60 ki pe servi sa fasilite, ki senk fwa plis. Sa dezyenm faz lagrandisman sa por, ki'n finanse par gouvernman Zapon a en kou anviron 10 milyon dolar, ouswa anviron 13.6 milyon roupi, ekspekte rezoud en pe sa problenm. Nou'n extend sa fasilite par apepre de fwa sa ki ti egziste konmela. Konmela i zis en pti pe sa ki nou ti annan son premye faz, ti apepre par la, en pti pe par lao 100 met longer. La, nou'n ogmant li, sa nouvo adisyon ki nou'n fer, i 216 met longer. So, total, ou'n ganny ou en pe plis ki 300 e kek met longer, tou sa soz antye, sa por antye pour lapes Providence. So, nou'n ogmant son kapasite par de fwa sa ki ti ete. E sa i permet donn plis bataz bann bato pour fer lakostaz, menm pour mouye, son labe in vin pli gran, permet zot mouye osi, e annan plis mooring buoys ki'n ganny enstale pour sa bann bato. An plis ki sa, i annan son bann zafer ice plant, nou tou nou konnen pour dir enn bann issue ki dan lepase nou'n annan se bann zafer ice, e avek sa nouvo fasilite ice plant, i permet nou pour lemoman la double kapasite prodiksyon ki nou annan aktyel, e ki permet nou kapab deservi plis bann kominote oubyen bann bato peser. Sa proze in osi fer pour amelyor loperasyon kot por, kot bann bato artizanal pa pou bezwen okenn permisyon pour koste, e osi pour permet bann aktivite komersyal ganny fer ki met valer azoute lo bann prodwi lanmer. Lavenir, pandan bann prosedir, ler zot pe vini, parey mon pe dir, se ki i annan pou annan en management plan ki pou ganny enplimante, kot zot bezwen, par egzanp, parey depi antre dan tou por, ou bezwen fer konnen, ou bezwen fer konnen ki servis ou bezwen, tou bann keksoz koumsa. Dan en fason annan en pe lord, ou bezwen fer ou lakostaz, ou ganny donnen landrwa kot ou plas ou bato, ou ganny donnen serten kantite letan pour fer ou bann unloading si i annan pour fer. Apre ou bezwen bouze, par egzanp, al lo mouyaz. So, i pou annan tou sa bann lord e regilasyon ki asosye avek zesyon sa. Sa landrwa ti ganny mark pour annan bann zafer valer azoute, bann processing plant parey nou dir, e ki sipoze ganny come up byento, pe bann proze konmans ganny enplimante. So, once sa, la nou'n fini avek por, savedir sa bann devloper i kapab konmans inisye zot bann prosedir pour konmans zot bann proze. savedir rod finansman, etsetera. E sete Vis Prezidan Vincent Meriton e Depite Sef Misyon Lanbasad Zapon, Msye Yoshihiro Katayama, ki ti devwal plak komemorativ pour ofisyelman ouver sa por lapes Providence dan en seremoni. Msye Katayama ti pe reprezant son anbasader, Toshito Sugu Wasewa, ki ti absan. Msye Meriton e Msye Katayama ti osi esanz kado. Dyak Louis Agatine e Per Daniel Calais ti osi beni sa fasilite. May God bless you all, and may God bless this new facility, the end of the completion of phase 2. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. En ros in kraz en lakaz preski net Bel Ombre bomaten. De dimoun ki ti dan lakaz in bezwen raport lopital avek dimal ki zot in gannyen swivan sa lensidan. SBC pa'n kapab filmen landrwa kot sa lensidan in arive akoz manm fanmir pa'n oule. Me zofisye sinyor zesyon dezas kot Departman Zesyon Risk e Dezas, DRDM, Msye Clifford Alisop, ti parmi bann ki ti al lo teren e i ti dir ki zot ti resevwar en call ver 4 er bomaten, konmkwa ti annan sa lensidan. A se moman, nou'n pran kontak avek bann lezot lazans neseser, DA, LMUH, e nou, enn ki nou bann key partners, e 6 er bomaten nou'n desann nou, DRDM, nou'n al assess sitiasyon. E nou'n ariv lo site, i vre ki nou'n vwar sa lensidan, e sa lakaz in ganny andomaze. E from la nou'n fer bann lezot assessment en pe pli profon pour nou rode kote sa ros in sorti e kwa ki'n kapab koz pour sa ros glise kot i ete. E apepre 1 erdtan dan lafore nou'n sey marse rode kote sa ros in sorti, me apepre apre dan 9 er nou'n reisi vwar li. Me ler nou'n al kot sa spot sa ros in sorti, nou'n vwar pour dir se en brans albizya ki'n desire, in tap sa ros, in fer li dekole kot i ete e roule kraz sa lakaz. Msye Alisop i dir ki bann dimoun dan departman neseser i ekspekte evalye domaz. I osi dir ki i pa paret ki kapab annan en lot debouli ros parey dan limedya. Anyway, lakaz in ganny severman andomaze. An term domaz, pa pou kapab dir ou ki kantite, fodre sa kekfwa bann enzenyer pli tar pase ava fer zot bann lenspeksyon. Me selman nou, DRDM ki nou'n fer, nou'n fer bann envestigasyon dan fore menm pour gete si napa ankor lezot ros ki kapab roule. Anyway, nou pa'n vwar gran keksoz an plis ki sa enn ki'n detase ler sa brans dibwa in tap li. Bann travayer Vilaz Prezidan i ekspekte ki nouvo tim zesyon sa vilaz i fer amelyorasyon ki pou anmenn plis benefis pour bann travayer sa vilaz. Zot in dir sa la ki prosedir pour ki bann travayer Vilaz Prezidan i ganny anploye par Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in konplete. Oparavan, travayer Vilaz Prezidan ti tonm anba responsabilite Children's Home Foundation. Depite Minis pour Popilasyon e Planifikasyon Lafanmir Lendonezi i dir ki enpresyonnen avek labote Pralen e i azoute ki sa lesanz ant Sesel avek son pei i ava ede ranforsi lyen ant le de pei e kot zot ava kapab partaz bann bon pratik avek kanmarad. I ti dir sa apre ki li avek son delegasyon ti'n vizit sa zil. Ti lokazyon pour sa delegasyon apresye labote Pralen e dekouver ki mannyer fanmir Seselwa i viv. Sa delegasyon Lendonezi ki lo en vizit 3 zour dan pei, ti'n deza vizit Mahé pli boner e partisip dan en latelye avek diferan lazans ki annan pour fer avek lafanmir. E lo Pralen, zot vizit ti konmans kot lakour bann dimoun aze Grand Anse. Zot ti ganny akonpannyen par Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, Sekreter Prensipal dan sa menm minister, Marie-Josée Bonne. Kot rezidans bann dimoun aze, i annan senk zonm e en madanm ki reste, trwa carer e en administrater, e la zot ti enterakte avek sa bann rezidan e osi fer lesanz kado. Answit, zot ti al kot sit patrimwann mondyal UNESCO Vallée de Mai, kot bann gid ti donn zot sifizaman lenformasyon lo kokodmer e lezot lespes ki annan dan sa rezerv. Sa bann Endonezyen ti ganny sans obzerv en kato nwar, vi ki la i sezon reprodiksyon. Minis Larue e lezot ti anmenn sa delegasyon senk dimoun dan en lot rezerv kot i annan en pli gran popilasyon kokodmer, me osi bokou plant medisinal. Sa se Fon Ferdinand ki sitye Anse Marie-Louise. Fon Ferdinand, Remember Praslin and remember the Seychelles. Zot ti ganny sans al vizit Anse Lazio e sa vizit en zournen ti vin termin dan sant Baie Sainte Anne, kot zot ti obzerv en group zenn ki ti konpri zanfan avek dezabilite dan en latelye, kot zot ti pe aprann fer diferan keksoz parey brasle, fler, mask, zis pour nonm enn de. We can see how the activity of the family affairs staff here to, you know, to create a program for the children during their holiday times. So I can see how the social worker especially participate in this program. So it is a good idea for us in Indonesia, so we can replicate or modify about the program here for the kids who are in the holiday of school. And sorry. So your general impression about the Seychelles? Yes, very nice people in Seychelles, right? The nice island, very, you know, clean and clear air, you know. Yes, very good experience for me. Sekreter prensipal pour zafer lafanmir, Marie-Josée Borne, i dir ki atraver sa vizit, toulede pei pou aprann avek kanmarad. Zot okouran pour dir Minister Lafanmir li menm i en minister ki ase nouvo, fek ganny kree lannen pase. E alors, pour nou, lefe ki sa Minister Family Welfare Lendonezi, zot in pran sa linisyativ pour vin kot nou, e nou pou partaz bann bon pratik, zot in partaz sa avek nou dan en workshop ki nou'n fer Lendi. E zot in osi envit nou. Zot in envit nou pour nou vin vizit zot, akoz zot annan plizyer lannen ki zot annan bann progranm ki zot pe run. E i pou en lesanz aprantisaz pour nou konman Minister Lafanmir. E nou a kontinyen pour devlop en relasyon kooperasyon Sid-Sid avek Lendonezi. Sa delegasyon in sipoze kit pei yer. Bann travayer Vilaz Prezidan i ekspekte ki nouvo tim zesyon sa vilaz i fer amelyorasyon ki pou anmenn plis benefis pour bann travayer sa vilaz. Zot in dir sa la ki prosedir pour ki bann travayer vilaz i ganny anploye par Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in konplete. Oparavan, travayer Vilaz Prezidan ti tonm anba responsabilite Children's Home Foundation. Minis responsab pour zafer lafanmir, Mehdi Larue, ti fer en miting avek bann travayer Vilaz Prezidan apremidi e in konstate ki zis en travayer ki pa'n aksepte lanplwa avek NCC. Lezot 36 travayer in siny zot let ki termin zot lanplwa avek Children's Home Foundation e aksepte lof pour travay avek NCC. Konsiltasyon avek bann travayer ti konmanse depi Zanvye e Konsey Minis ti aprouv sa desizyon resaman. Prezan kot sa miting apremidi e konferans lapres ki ti swiv, ti osi Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Chairman Board NCC, Sef Egzekitif NCC e responsab Vilaz Prezidan. Minis Larue in dir ki lefe ki bann travayer in aksepte sa sanzman i fer ki travay kot Vilaz Prezidan i kapab kontinyen avek minimum lenteripsyon. Nou tranzisyon ki nou'n fer, lafason ki nou'n travay lo nou tranzisyon in byen, e bann travayer in kapab konpran, realiz, konmsi konpran akoz sa pe ganny fer, e dakor pour zot pran sa travay ankor. E dezyenmman, i montre ou osi lanmour ki sa bann travayer i annan pour vilaz, pour travay avek bann zanfan lo vilaz. Sef Egzekitif NCC, Jean-Claude Matombe, in dir ki lentegrasyon Vilaz Prezidan avek NCC pa pou en travay difisil akoz NCC i deza pe travay pour donn swen bann zanfan ki pe pas atraver en staz difisil dan zot lavi. Nou pou get en pe lo ki bann febles ki annan. Nou pou get en pe lo zot pwen for ki annan. Nou board NCC li menm in deza prepar en prezantasyon ki pe al ganny fer lo bann standar, akoz i annan bann rekomandasyon lo standar, ki kalite standar ki nou anvi al lo la, vize. E Apre sa prezantasyon, i bann keksoz ki nou pou partaz avek bann travayer dan vilaz, e nou pou gete ki kalite stratezi ki nou pou pran lannen prosenn, ki fason, ki direksyon nou pou anmenn vilaz. Pour le moman, i annan selman 29 zanfan dan Vilaz Prezidan. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, in dir ki Vilaz Prezidan i reste en landrwa reste tanporer pour bann zanfan e tre pe ki reste ziska zot ganny laz 18 an. I en pti gin, en pti minorite vreman ki petet in bezwen reste ziska 18 an, akoz parey Minis in dir, petet a sa moman kot son lakour byolozik, son paran pa ti kapab pran li, e ti napa en lot fanmir. E se sa rezon petet ki gouvernman i vwar petet a en moman donnen i bezwen annan fer fasilite, petet pour sa enn de, mon dir ankor, pour sa enn de ki petet i bezwen war li reste dan vilaz ziska 18 an. Depite manager Vilaz Prezidan, Shane Finesse, ki pe travay dan Vilaz Prezidan pour anviron 2 an, e Monique Louise, ki pe travay laba depi ki vilaz ti ouver, pe swete ki annan amelyorasyon ki pou anmenn plis benefis pour bann travayer. I annan bokou bann bon parol ki'n ganny koze dan sa meeting. E mon byen kontan ki sa nouvo CEO konmsi in vin avek bann bokou innovative ideas. Lo kote pay scheme, bann dimoun ki ti well about time konmsi pour ganny get ladan, akoz sa bann staff zot travay bokou pour sa bann zanfan. E osi tou nou pe look forward pour laranzman nou vilaz ki en pti pe vye at the moment, e ki sa bann zanfan i a ganny en pli bon landrwa e en landrwa pli konfortab pour zot kapab reste ladan. Mon ekspekte i ava en bon zafer pour tou travayer, espesyalman pour bann zanfan, ki bann a get pli byen dan nou welfare. Mon pa dir avan pa ti pe gete, selman vi ki nou pe transfer nou anba NCC, keksoz a pli bon. Eski ou enn bann dimoun ki satisfe avek bann kondisyon ki'n met devan zot? Ziska prezan, wi, mon satisfe, mon dakor. Ki arive avek sa Children's Homes Foundation prezan? Eski i nepli egziste, in fermen konpletman? Children's Home Foundation pa pe fermen li. Me zis ki nou tou nou konnen pour dir ti pe ganny run par First Lady. First Lady ti patronn e li ti pe fer son travay konman sa fondasyon. E li i pran en break la ziska lannen prosenn, me apre foundation i kontinyen. I pe kontinyen fonksyonnen, me selman i pa pou fonksyonn dan menm landrwa kot i ete, kot sa anler Bel Eau. E dir sa landrwa la, zot pa pou la ankor, zot pou annan zot lot landrwa, me selman zot pou kontinyen. Akoz Madanm Michel i tre antouzyas e tre kontan sa travay e i pou kontinyen son travay. Manm fanmir sa zonm ki en video ti pe sirkile lo medya sosyal pe montre li pe ganny bate par en group zonm dan prezans zofisye lapolis, in dir ki sa i en labi ki pa akseptab e pe demande ki bann lotorite konserne i pran aksyon avek bann ki enplike. Sa lensidan ti ariv kot en magazen Endyen dan distrik Mont Fleuri, granmaten Dimans le 26 Out, mwens ki 2 semenn pase. Lapolis in raport serten progre ki zot in fer dan lanket konsernan sa ka, e son fanmir lo zot kote in dir ki zot pou rod lazistis devan lakour. Sa zonm 36 an i reste Roche Caiman. Dan sa video, i ti pe ganny bate par zofisye en lakonpannyen sekirite dan prezans zofisye lapolis. Son ser, Adrine Bako, i rakont sa ki son frer in rakont li, sa ki ti'n arive sa Dimans granmaten e reaksyon lafanmir apre ki zot ti'n vwar sa video. In dir nou ki i ti annan en pti konfizyon avek son madanm e dapre zot in sorti dan lakaz, i pe swiv son madanm e zot in al devan sa laboutik avan son madanm in ganny en pasaz kot in ale. E ler li i ti la, dapre konman in tap sa bag la, oubyen baraz, whatever, ki'n fer son, ki'n fer tapaz, whatever. E i dir, before he knew it, de in vin trwa, in vin kat, in vin 12 Endyen ki'n konmans bat li. Apre, sa ki nou'n war lo video ki'n ganny deroule kot i ti dan prezans lapolis ki'n met li dan minot, me selman zot pa ti still pa pe protez li. Kontinyelman les sa bann laferm sekirite kontinyelman bat li, bat li e servi kouran lo li. So pour nou, nou'n war sa i mal. Akoz nou, antan ki en dimoun in fer, nou pa konnen si in al fer keksoz mal or not. Nou pa siport bann keksoz kriminel. Nou pa siporte voler, nou pa siporte tou bann keksoz nou konnen i mal. Dimoun in travay pour son keksoz, e definitivman en dimoun i vin kot ou, i vin sey vol ou, ou pou nerve, me selman pa take the law into your hands pour sey touy sa dimoun. Kriy lapolis e les lapolis anmenn sa dimoun ankour, ou konpran mwan? So, tou dimoun i annan son versyon. Kot lapolis i annan versyon sa bann Endyen, e li in donn nou son versyon. Manmzel Bako i dir ki son fanmir pe tret sa konman en ka labi e pou al rod rekour devan lazistis. Lapolis i annan en oath ki zot in pran to protect citizens, all citizens, and especially en dimoun ki under arrest, ok, in the minot. And once sa dimoun i anba, i dan minot e i anba lapolis, lapolis sipoze protez sa dimoun. Anmenn sa dimoun court guard, anmenn li ankour. Si mon fer keksoz, met li andan. No problem ek sa, wa. Me selman pa bezwen bat li koumsa. I pa byen. Nou pa aksepte ditou sa. Anmenn tou sa bann parti ki konsernen ankour, akoz i annan lalwa. I believe something should be done. Actually, nou in the process right now. Nou pe avek nou avoka, nou pe take the right channel pour fer sir ki, parey mon dir ou, tou sa bann diferan parties ki involved, ki pa'n pran zot job seriously, mon kapab dir, ki tou sa la i bezwen pas devan lalwa. Lapolis, lo son kote, i dir ki annan kat endividi ki ti'n ganny arete, pas atraver bann prosedir lanket, apre ganny large, pandan ki lapolis i konplet lanket pour anmenn zot ankour. Parmi sa kat dimoun, i annan trwa Endyen avek manager sa lakonpannyen sekirite. Sa kat zofisye lapolis ki ti enplike dan sa lensidan, zot, zot ti ganny sispann e an rezilta lanket rekomande par komisyoner ki'n ganny fer kont zot, zot in rekonnet zot fot e osi demann leskiz komisyoner. Zot in ganny zize e ganny zot lapey koupe e apre zot in retourn travay. An se ki konsern sa lakonpannyen sekirite, warant in ganny egzekite e i annan serten lekipman ki'n ganny sezi. Lo kote lotorite licensing, apre ki lapolis in ekri zot, sa lotorite in dir ki zot bezwen esper lanket konplete avan pran okenn aksyon kont sa lakonpannyen si i pa'n respekte kondisyon son license. Lapolis in osi dir dan en kominike ki sa zonm ki ti pe ganny bate dan sa video, li osi in pas atraver bann prosedir lanket, apre ganny large pandan ki lapolis i konplet son ka pour prosekisyon. Apard en ka kas propriyete e vole ki'n anrezistre kont li swivan sa lensidan kot i ti ganny atrape e ganny bate, lapolis i dir ki i ape konplet lezot lanket kont li pour plizyer lezot lofans kas lakaz e vole. SBC in aprann en lensidan ki ti arive Mardi kot airport, kot dapre sa ki nou konpran, bodyguard lerwa Maroken ti debarke dan avyon prive e ti esey fors baro ki sorti kot VIP akoz lotorite ti pe demann zot pour deklar zarm ki ti lo zot. Dapre sa ki nou konpran, zot ti refize deklar zarm ki annan avek zot parey lalwa Sesel i demande, e touzour dapre rapor ki nou'n gannyen, in menm annan serten sekirite SCAA ki'n ganny blese letan sa bann bodyguard ti pe esey fors baro pour ouver. Letan nou ti kontakte SCAA ozordi, zot in dir nou ki sa zafer i dan lanmen Departman Zafer Etranzer e pour ler nou'n konfirmen ki sa lensidan in arive, SBC pa'n ganny kontak avek en zofisye Zafer Etranzer. Nou lakour ki nou partaze, sa i tit let lansiklik ki Lepap François in ekri dedye a lanvironnman. Yer, en group dimoun in ganny sans aprofondi lo lenportans pour protez lanvironnman pour ki bann fitir zenerasyon a kapab kontinyen viv lo sa planet. Se biro mer lavil an partenarya avek Dokter Ferrari e Legliz Katolik ki'n organiz sa. An 2015, Sesel ti depoz 72,360 tonn salte lo konblaz. Mantalite zet salte an bonnavini dan lanvironnman i enn ki Lepap in dir dan son let lansiklik ki fodre imen i arete. Lansiklik, Our Common Home, ki vedir nou lakour ki nou pe partaze, i en gran let lo lanvironnman ki Lepap François ti ekri an 2015, avan COP21, ki en rankont Paris lo sanzman klima avek partisipasyon diferan pei. Dokter Maxime Ferrari i en Seselwa ki'n etidye sa lansiklik. Dan lepase, Dokter Ferrari ti diriz progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman Lafrik pour en peryod 5 an, e i dir ki se en zanmi ki ti ankouraz li pour lir sa lansiklik. Le pape François nous dit ceci : Cette sœur, la terre, crie en raison des dégâts que nous lui causons par l'utilisation irresponsable et par abus des biens que Dieu a déposés en elle. Nous avons grandi en pensant que nous étions ses propriétaires et ses dominateurs, autorisés à l'exploiter. La violence qu'il y a dans le cœur humain, blessé par le péché, se manifeste aussi à travers les symptômes de maladies que nous observons dans le sol, dans l'eau, dans l'air et dans les êtres vivants. Prezan kot sa konferans, ti annan plizyer minis, Larsevek French Chung Him e Monsenyer Denis Vieux. Minis pour Tourizm, Didier Doglé, ti fer resorti ki touris i annan son bon kote ekonomik, me si i pa ganny zere byen, i kapab katastrofik pour lanvironnman. Touris i servi bokou delo e bann lotel i fer bokou gaspiyaz manze. Why should we change our towel when we go to a hotel every day? You know, and if we do that, it means that we are wasting resources. Because a towel that has been used by one person doesn't need to be washed every day. Because hotels, through these measurements, because they measure happiness or satisfaction with the service with wastage. The more I get, the more I'm happier, the better the service. We need to have a different type of measurement of what is good and what is acceptable. Dokter Ferrari i azoute ki i ti enpresyonnen avek mesaz ki Lepap in fer sorti. Nou pe egzazere dan sa ki nou konsome, dan sa ki nou manze, sa ki nou bwar, sa ki nou zete. Nou pe vin en espes sosyete ki nou pe zet, nou aste keksoz ki nou menm pa bezwen, epi sa nou konsonm en parti, en parti nou zete, nou zet manze, alor ki Lepap i dir ek nou, ler ou zet manze, se konmsi ou pe retir manze lo latab en pov. Konsider sa vreman konm en dokiman ki konmsi kelken ki pe prezant li pour en doktora dan le science de l'environnement e ki se keksoz de formidab. Monsenyer Denis Vieux i dir ki annan demann par avoka Bernard Georges pour donn en kontrandi Lepap lo sa ki zot in fer. An Novanm sa lannen, Monsenyer pou rankontre Lepap, en rankont ki fer tou le 5 an avek tou levek dan lemonn an Rom. E laba, i pou donn en kontrandi lo travay ki Sesel in fer lo sa size lanvironnman. Dan mon rapor ki mon pe prepare la, mon pou dir, vwala, diferan keksoz ki nou, nou'n fer a lenvitasyon Lepap, dan son let, in dir nou travay pour lanvironnman, ben nou'n fer awareness sirtou, ki nou esey fer keksoz pour ki dimoun zot pli konsernen par sa size. I bon osi ki nou rekonnet tou travay ki'n ganny fer dan bann lekol pour ki zanfan, e petet en pe plis nou bezwen fer pour bann zenn, zot osi tre konsyan sa bann problenm antour lanvironnman. Lepap i demann tou dimoun pour ini ansanm e sovgard sa planet, akoz en krim kont lanatir i en krim kont nou menm e en pese devan Bondye. Mwan, mon dir zot mersi pour swiv sa bilten e pas en bonn sware.